Haino hai Rajakhor Agulini rail station o routine checking khlai tongmani jorao khoroknwi sidi baniya khlainai bwrwi siklirokno arrest khlaikha Agartala GRP thanani police. Borokni mung Borsha Debbarma tei Sania Debbarma. Tongthai Sidai Mohanpur thana amchaio. Paithago khoroknwi siklini mungwi NDPS Act kerongo khlaijak FIR. Sal phaikha hinkhe phekmani manwi khwnwi manjakmani eba khe romjakmani nukjagwi tongo. Swkangni jorao hinkhe chwlarok simi se phekmani baniya khlaio, phiyaba tabuk hinkhe bwrwirokno bo phekmani baniya bai kwrwngwi tongmani nukjago. Abo hai kheno swrangsal sarigo salbrumni hai kheno Rajakhor Agulini rail station o routine checking khlai tongmani jorao khoroknwi sidi baniya khlainai bwrwi siklirokno arrest khlaikha Agartala GRP thanani police. Borokni mung Barsha Debbarma tei Sania Debbarma, tongthai Sidai Mohanpur thana amchaio. Paithago borokni mungwi NDPS Act kerongo khlaijak FIR. 30/7/2025 তারিখ, বিকাল প্রায় 4টার সময় আমাদের জিআরপিএসের সাব ইন্সপেক্টর পঙ্কজ দাস এবং অন্যান্য স্টাফরা আগরতলা জিআরপি স্টাফদের সঙ্গে নিয়ে আমাদের আগরতলা রেল স্টেশনের প্ল্যাটফর্মে রুটিন চেক আপে যায়। ডিউরিং ওই চেকিংয়ের সময় আমরা দুজন যুবতী, যাদের একজনের নাম বর্ষা দেববর্মা, আরেকজনের নাম সানিয়া দেববর্মা, ওদের উভয়ের বাড়ি আগরতলা সিদাই মোহনপুর এলাকায়। তারপর ওদেরকে আটক করে ওদের যে হ্যান্ডব্যাগ ছিল, ওই হ্যান্ডব্যাগ থেকে আমরা অবৈধ গাঁজা উদ্ধার করি এবং তাদের বিরুদ্ধে একটি জিআরপিএসের মধ্যে একটি এনডিপিএস ধারায় মামলা রুজু করি এবং বর্তমানে তাদের বিরুদ্ধে ইনভেস্টিগেশন চলছে। Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Agartala GRP thanani police. Patimungno rwgwi tamo saktharmung naharjakno abo jorano kok sanai. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.